Бирӕтӕ, медицинӕйы чи кусы, уыдонӕй бирӕтӕ чи мдзӕвгӕтӕ фыссы, чи ныв кӕны, чи та зарыныл фӕцалх. Уый цӕмӕ гӕсгӕ, Хъазбег, ӕвӕццӕгӕн, сымах арӕхдӕр уынут рынчынты хъизӕмӕрттӕ, нӕ? Арӕх фенут рынчынты ацыд. Ӕмӕ уӕд уд хъуамӕ уый фӕстӕ улӕфгӕ кӕна, нӕ? Ӕз афтӕ арӕх нӕ уын Хуыцау бахизӕд. Уӕддӕр дӕ куысты мидӕг. Куы аивгъуыйа цардӕй, уымӕй зындӕр дохтырӕн ницы и. Фӕлӕ уый дӕр раст у, уымӕн мӕ зын куыст у. Бон-изӕрмӕ адӕм дӕм цӕуынц сӕ рыстытимӕ, сӕ низтимӕ, сӕ цы фыдбылызы бахаудысты сӕхӕдӕг кӕнӕ сӕ кӕстӕртӕ. Афтӕ нӕу мӕ, мӕнӕ йыл сахуыр дӕн, мӕ мӕм нымад дӕр нӕу, уый раст нӕу, уӕд дохтыр уже дохтыр нал вӕййы. Стӕй ма алы цӕг дохтыр уый у творческий адӕм стӕм ӕмӕ бирӕ дохтыртӕ фысджытӕ сты кӕнӕ композитортӕ, зӕгъӕм, Чехов уый диссаджы фыссӕг у. Мӕнӕ Александр Бородин. О, Бородин, кӕнӕ нӕхиуӕттӕй Тедеты Шалико уый диссаджы композитор у. Мӕнмӕ дӕр ис ӕз дӕр йӕ зарджытӕй ӕрӕджы мын ныффыста ирон театры тыххӕй зарӕг. Александр Розенбаум, уый дӕр дохтыр у. Торчынты Амырхан, уый дӕр бирӕ зарджытӕ ныффыста. Афтӕ мӕ куы бафӕрсынц, цӕмӕ райдыдтай зарын, уӕд афтӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ мӕ куыстимӕ цы уӕззау куыст у, цӕмӕй ма срауон, уый тыххӕй хъӕуы кӕнӕ нынниуын, кӕнӕ нуазын райдайын, кӕнӕ зарын. Уырыссагау афтӕ, чтобы не сойти с ума, надо или завыть, или запить, или запеть. Я выбрал запеть. Фӕлтау заргӕ ӕмӕ та хъусӕм зарӕгмӕ.